Reinu Unidu tama iha kategoria nasaun ho taxa mortalidade COVID-19 aas iha mundu. To'o loron 7 fulan Abríl ne'e, númeru ema mate atinje ona 7000 resin, no situasaun ne'e halo timoroan sira preokupadu. Iha Reinu Unidu loroloron sempre iha ema mate tanba COVID-19. Fatin sira-ne'e sai hanesan sidade ne'ebé ladún iha movimentu. Iha sidade Oxford, Reinu Unidu, rejista imigrante timoroan besik 5000. Iha Reinu Unidu, liuliu iha Oxford, maioria timoroan sira ne'ebé hela iha ne'e, servisu iha restaurante, iha kompañia sira, no mós halo estudu. Luis Nazaré ho nia família hela iha Oxford tinan 10 ona, ho surtu COVID-19 halo nia sente preokupadu. Agora daudaun ne'e kuaze mate, aumenta tan de'it, aumenta de'it, ne'ebé ida ke nia uma. Tinan 20 ona, Rosalia Costa hela iha sidade ne'e, nu'udar xefe komunidade nia simu informasaun katak situasaun ne'e fó impaktu ba timoroan sira-nia moris. Neste momento, komunidade seidauk hetan informasoens ruma husi NHS, hatete katak maluk timoroan ruma mak hetan ona infesaun ba vírus COVID-19. Iha embaixada mós seidauk hetan, iha mós seidauk simu informasaun ruma husi embaixada. Sira lakon servisu, sira-nia oras kompañia hamenus. I ne'e sira hetan, sira bele trata kréditu universál ho council tax reduction. Oras ne'e COVID-19 seidauk iha vasina no governu implementa lockdown, ema hotu tenke hela iha uma. Tanba surtu ne'e inimigu ne'ebé kruél, invizivel, no hamate ona ema rihun ba rihun. Ekipa kobertura, GMN.